Lakhai 21 Borjan constituency Dillai Joseph Terang Memorial Hall along Paipai niphai 15 arni KSA Dillai Head Branch pen chepatirpi ponsi ingdeng hini Inter School Literary Competition padopon. Labangso kachepate along kadokave LP, ME, High School, kadokave school 20 an chetong ponsi adap porphai 10 pen ason ason kachepate, quiz competition, drawing competition, extempore speech, self introductory competition, essay writing competition lapen debating competition padoponlo. Labangso kachepate along kethom a-category kethak padopon, lake LP, Upper Primary lapen High School angdeng. Kadokave chepate ingkrung ingsai-et aphi nong-e kachepajirpon amei along Karbi Students Association Dillai Head Branch amaiphu Waisong Terang pensi mei chariponlo. Lapen alohi kepachinipon chunbang Brojen Hanse pensi pachiniponlo. Labangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Language Development Board Chairman Nobin Terang, manpeng alohi KSA tiripi amaiphu Mirjeng Kro, abarim EM Longki Timung, Bokajan Block Education Development Board Chairman Sardili Bey, Karbi Lammet Amei akong chunbang Liladhar Teron lapen penang an manpeng kethe kiding atum chetongdunsi ardi pidunlo. Labangso kachepate along nong-e kachepalongpon atum lake essay writing competition upper primary angdeng along pen kechengsi nong-e kachepalongpon lake Archiming Tipi Serdihun English School pensi chepalongponlo. Lapen ingdeng hini anong-e lake Sagar Deb Saint John English School pensi chepalongponlo. Lapen kethom angdeng anong-e lake Sanjana Tamang Koilajan DAV School pensi chepalongponlo. Adunthu quiz competition high school angdeng along kechengsi nong-e kachepalongpon lake Saint Thomas English High School pensi chepalongponlo. Lapen ingdeng hini anong-e lake Dillai Govt High School pensi chepalongponlo. Lapen kethom anong-e lake Serdihun English School pensi chepalongponlo. Lapen quiz competition upper primary angdeng along pen kechengsi nong-e lake Dillai Govt ME School pensi chepalongponlo. Lapen hini angdeng anong-e lake Saint John English School, kethom angdeng lake Top Visionary English School pensi chepalongponlo. Lapen debate competition high school angdeng along kechengsi nong-e lake Vijalin Rongpipi Saint John English School pensi chepalongponlo. Lapen ingdeng hini anong-e lake Sengmir Beypi Saint Thomas English School pensi chepalongponlo. Lapen kethom angdeng anong-e lake Shreya Acharji Saint John English School pensi chepalongponlo. Lapen phrekjam ason kachepate anong-e haihui alohi atum arideng pen pajirponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.